Ecche mor video ganot ekkan Buddho dhormotte important bisoy, je specially ama Bangladeshot sroddheyo Bono Bhikkhu Songhor moddhe je ekkan jamela udi jeyegoi, se bisoy mor ekkan puranor murottun ecche ekkan sroddheyo bhante dagire, Bhikkhu Songhore, Bono Bhante siccho mondoli, sei songhore mui pottom bondona gurinei ekkan mui appeal gurim, prarthona gurim biyai. Te se poredi aro sroddhaban dayok dayika unoreyo hodokkani sotorko bani mui tarare dim. Te sroddheyo Bhikkhu Songho, Bono Bhanter siccho mondoli jidukko agon, bekkunore mor puranor murottun sroddha loi mui bondona gorong. Ar pottom khoma magong, hoi ekkan hoda hongotte ajai. Te e jabot do tumi je hobor po dayok dayika uneyo je ecche sigon guri ekkan hodattun senore barabari dangor gotte gotte, gotte gotte, gotte gotte songsar padi gelogoi. Loge songsare bek sei agon je Bono Bhanter siccho mondoli moddhe tarar se gengoro bisoy hi ekkan gome dome clearly hobor no pang, practically hono sidu mui nei, jeni manjottun sunong ba Facebook-ot je degong, seni hono iyette hono nijo bojinei sune para noi, ekka ekka hobor pang ai. Je gengoro bisoy, je ekkan jamela udi jeyegoi ba ekkan binoyo bisoy, oi ne noi de edokke ekkan jinis je roi jeyegoi. Se bisoy je ikkunu bhante songhogun dibak oi jeyon doi. Te se loge loge ekko somoy ebo dayokkuno dibak oi jebakkoi. Buddho amolot do edokke oyede, ekkan very unfortunate event ekkan. Te ekkore debo Brahma bak oi jandoi de sedokke oi jai oi. Iben ekkan dangor poncho agat guru kormor moddhe ibe ekkan dangor guru kormo. Je songho bed ona, songho bedor ekko bagidari ona. O mahapap ibe. Senotte mui Bhikkhu Songhore mui prarthona gurim bi. Je Bono Bhante do mori jeyegoi, te iye, te porolokgoto oi jeyegoi. Te ikkunu do hoito te baji thedo, je hono ekkan te somadan dilun, te tar proti jehetu sroddha age amar, ba ta hodagan bekkune mani nilekkun, jehetu te ikkunu mara pocche, te ikkunu amattun ei jamelaganot ei buro buri nei de dokke oye do ikkunu Bono Bhante morinei. Te ikkunu amittun je hono ekkan poribarot ami jehetu somadan guri no pari ekkan jamela ole, aro borjono sidu aro bej dangor ekko amattun bej guru taguro idu ekkan soronot purana dorkar ama. Senottei ek dagiye hodonde sot geng goran bile mane binoy kormo bidire noi, se ek bak oi jeyondoi. Ek dagiye hodonde ai he binoy kormo bidire no odo bek oi, se ek bak oi jeyondoi. Te tara tara understanding-ot ei no patton, te manamani guri no patton, edokke ekkan sristi oye. Tomare mui du dagi Bhikkhu Songhore mui hojoli gurim bi. Ami do Buddho dhormogan do ami Sakko bongso holeleyo olode pure Theravada Buddho dhormogan do ami Burmattun peye. Burmattun Chittagong Hill Tracts-ot somine somi ami dokke guri peye. Burma sidu ejo dangor dangor bhikkhu agon, jigun jare oye binoyor, jare oye poripokko. Tripitokor ekko ekko puk igun, Tripitokor ekko ekko mane iye, sedokke manuj Burma sidu agon de. Senotte mui hojoli gurim, emon ekkan somadanot tumi ejo, eja do puribo do, nole songho bed oi jabogoi do, pap obo, songho bedor porinam hi oi jai oi siyen bekkune ami hobor pei, norogot jana oi bade uboi nei. Senotte mui tomare hojoli gurim, jemot Burma dejot birat sadok ikko dino, aro binoydari jare oye, moha binoydari, edokke manuj. Jemon Paok Sayadaw age sidu, Paok Sayadaw. Te sibe olode jare oye boyojo ikkunu prai 90 something sedokke oye parapang, around 90 dokke oye. Jare senior den goriye binoydari bhikkhu Paok Sayadaw. Jare oye binoyor hondo hondo igune hobor pande. Jemon age Sayadaw U Nandamala Bhivangsa, Theravada Buddhist University jidu ami study gocchi, siyotte ekko rector elo dokke. Sibe olode jare oye binoydari lokke sil paleye. Jare igun Tripitokor ekko ekko puk oyonde, hudi hudi hei paronde, Tripitokore bangi paronde dokke manuj. Bana bangi paron biline noi. Binoy palande, igune dhyan bhabona goronde. Ei dibe bhantere mui apatoto degei dim bi, Paok Sayadaw aro U Nandamala Bibangsa, ai mane Venerable Nandamala Bibangsa. Tara loi ekko party jona tomattun, do dagittun jo, dayogune jo, manyo gunyo, Burma idu ekka soronot ole porogoi, se dangor bhante idu. Jigunore manye hoito margo phol penei pei orohot oi jeyon, edokke mone goronde. Sedokke manuj Burma sidu dangor bhikkhu. Senotte bhikkhu songho tumi je je party diba gojjon do, do party-tun bujo hije di tinjon di tinjon guri jeba. Sroddhaban dayok dayika bujo hije sikkito mohol tin serjon jebak. Ekko group jona Burma sidu ekkan somadan sogoi na. Toma gengan, geng gorbo hingiri gora oyede. Te hingiri gora no oide. Te sen gora oleyo sen consideration age ne nei ba hedokke hiyanni. Se jinisseni tarattun bangilo nagoi. Bhante Bono Bhante jehetu mara pocche, amar ekko dangor guru taguro soron do. Ama bap ma uno boyojottun bej tara borsaun dangor. Paok siya do somboboto ekko 70 borsa aja ecche oye parapang. Edokke gurinei se manuj jare hoye dhyan bhabona sadhona guriye igun. Sedokke bhante soronot, guru taguro soronot jo, tomar somossyan somadha gorogoi. Sei guru tagurune tomare geng gorano bisoy jodi oi no oi, ibot hiju apotti age ole, oye ebol mani nejo ebol bekkune siyen. Obo ibet bile apotti no oi hole, seno mani nejo obol edokke gurinei. Somadan oi gelo oi do. Sigon sigon ei jinissanire barabari gotte gotte goda do songsar padi jalloi. Like, mui Bono Bhanter siccho noi, mui ekko Mizoramor ekko sadharon bhikkhu. Mui Bono Bhanter siccho noi. Tobuyo do bhikkhu songhor moddhe ekkan partition, songho bed delegoi, mono bidire ekkan birat bedona do, birat ekkan jontrona do. Je Bono Bhantere, je bhikkhu songhore sine se manyor hajar hajar manyor sroddha jakki, hajar hajar manyor kormo pholor proti bichchos jeyon, Buddho dhormo bichchos jeyon. Manye dan dhormo sil paladon. Sei Bono Bhanter bhikkhu songhor moddhe ei dhoronor koloho. Aro internetor moddhe Bhogoban age do bala lega legi, lega legi pegai diloi, gomai diloi, anye lega legi goronde. Ikkunu do jara ye sobai gobai hocche bajadon, sobai gobai lecture marodon, sobai gobai hone hi gura guri gorer, mu pejelam pejeli. Video viral oi jai de, o Bhogoban, laje jaro hada udon do amaro. Laje jaro hada udon do, doreyo jaro hada udon ini. Bissiri noney. Sadharon ami dayogore hocche sore dibonge lakkanot. Dayogore ami bala mondo margo dorson dibonge lakkanot. Hajar manyo sobat bojinei bhikkhu songhoi, bhikkhu songhoi, tare te soltanani, tare te jukti dedi, tare te ei dedi. Iben birat ekkan dhormor moddhe porihani, dhormor moddhe ekkan hala mek jaga iben. Senotte ini bondo goro, social media do lega legi no goccho ar bej. Te aro ei video ni sabe sabai je post goronde aro bhante bhante sola soli torka torki ei se soba moddhe gotton. O Buddho Dhormo Songho jaro hada uddon do laj gore para do ini bej. Songsar padi jalloi do. Sade tumi ago hon Bangladesh, ami agi Bharodot. Ittu pojjonto porano gile haber laj gore para. Goda songsar padi gelo go. Senotte appeal, tomar somossa somadhanan. Mui ekkan appeal gorong, tomare prarthona gorong. Bono Bhante jehetu nei, songsarot aro dhyan bhabona guriye binoy dhari bhante agon do, Burma gane specially. Se dhoronor bhante idu jona, dibe bhante nang do mui, Paok Sayadaw aro Sayadaw U Nandamala Bibangsa, iguno idu jona. Tara jodi oi paribo hole oye ebol bekkune mani nejo obol paribo. Tara jodi no paribo, ekka bile hiju age hole oye ebol no paribo. Hamakkai no oleyo bile no gurinei bile uposambada lo porer. Jodi bhante dagi jodi honde oi, iben binoy mote no oi, ibot apotti age hole, tar mane uposambada lo poribo bile bhante unor lo porer. De uposambada lo porong na, eh? 10 borsa oye, ekko 12 borsa oye, 15 borsa oye, ba 8 borsa oye, jokkoi borsa loi hojok, pobitrogan thana do dorkar agede munissoror. 20 borsa oye, 30 borsa oye, 40 borsa ole bile aro kenne oye ohongkar pacche. Senne do noi do ama Buddho dhormogan. Haje binoyot jodi hamakkai ekkan jamela thele ai, no thele do patturu turu bekkun poripokko guri thei pariba. Binoyor moddhe jodi hono ekkan jamela theleyo ai, obo ami habor pelong, jadok na 10 borsa borbad, 15 borsa borbad jadok na, mone hole atto paj ek borsa borbad jadok na. Porisuddhogan do dorkar agede amar, kormo pholan, dhormogan do, pobitrotagan do dorkar agede. Se borsa loi hi hojok, 12 bojor gele hi oye, 13 bojor gele hi oye? Trishna mui huttur hoi guri pacchong? Mo hutterigan huttur hoi gelo goi, lobban huttur hoi gelo, ohongkaran hottoman hoi gelo, raggan hottoman hoi gelo, doso kilesa hottoman hoi nije pacchong? Iben important de. 30 borsa oi pacchong na 40 borsa oi pacchong, iben important noi. Sette tomare mor iben appeal, ekka laj gore para no goccho. Bono Bhantere sine se, Bono Bhanter siccho mondoli sine se, hajar manjor sroddha jagi jeyegoi. Baba dagiyo sil paleyon, Bono Bhantere sine se, aju dagi sil paleyon. O, ei je, jemon Bono Bhante, Bono Bhante sorgot jeye ba nirban jeye, orohot ole do nirban jebogoi, sorgot jeye ba sugoti oye, jidu jedo jat. Bono Bhante honodin kamona gocche, mui mori janar pore mo siccho mondoliun bile hocche baje baje thadok, social media padi jai song, jaguluk guri guri bile thadok. Karon hocche bajana, jaguluk gorana iben ekkan birat opobitrota. Mon manosik borbad oide, opobitrota iben ekkan birat jogonyo, grinyo, gingore para ham be ibe. Ibe publicly se iye oi jalloi aro ekkore iye. Bono Bhante honodin seye, tumi do thik age Bono Bhante amar bap ba tomar bap ai bekkuno. Tumi jehetu sodor siccho. Te hono ekko babe, gecche gecche babe hi honodin sai, mo pogune hocche baja baji guri thadok, maramari guri thadok, icchon maramari gorodok, sobai gobai bile ekkore 10 jono mujunge bile sola soli bajedok. Hono ekko babe hi honodin sai, Bono Bhante hi honodin seye? Bono Bhantere jehetu edeyo hotte mui Bono Bhantere manong, edeyo hotte mui Bono Bhantere manong. Te Bono Bhantere dijonor song motte ekka thoi so na tumi. Tumi pogunore nije nije hole so. Bono Bhante hi honodin seye mo omuk poboloi somuk pobo hocche baje baje icchon maramari guri sobai gobai lecture maramari tana tanye bana banye hoda hoi guri thadok. Bono Bhante honodin no sai. Bono Bhante jen kamona no gore, sen hitte ami guribo? Sette mui toma idu appeal, mo iye request an jodi accept guri paro de oi, jodi sombhob ole. Te aro dayok dayika ino ekkan appeal. Pacchen guru kormo, iye moha pap, pacchen guru kormo. Rokto mangso doi habileyo, habi habi dan gurileyo, hoi no jaide pacchen guru kormo pap hoide. Pitri hotta, matri hotta, orohotore hotta golle, Buddhore roktopat guri dile aro songho bed gurile. Ei songho bed oi jalde ibe pacchonor moddhe ekkan je songho bed. Sroddhaban dayok dayikagun, mui hobor pang tomar onek sroddha age iyer proti. Bhante, bhante je hocche baja baji, dialogue maramari, icchon maramari, ei se bodnam gura guri guribek ne, seyet tumi motte involve no oba. Sara jinghani birita jabo oide tomar, dan dhormo jedokkani goccho birita jabo oide, haron norogot jibebo. Songho bedor bagidari ona, Bhogoban Buddho, o, jaro hi, matri pitri hotta holle, orohot hotta holle, Buddhore roktopat guri dile, agat gurinei, jettoman pap, sedokke pappe, songho bed. Baja bul nei moriboyo norogot puri paide. Senotte mui bile omuk bhantere manonge, senotte bile sokka dine bile bhante loge loge, oi, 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 lobai pucche, mijek karim bol dim. Somuk bhantere bile mui manonge, senotte bile sokka dine bile ekkore oi lobai pucche. Songho bedor bagidari oba, ye songho bedor bagidari oba. Holor guri sei tebade, "O Bhogoban, mui eyet no porong para." Dan gorile goror, dhormo hoile, sil palile goror, bhabona hoile goror. Omuk bhante gom be, omuk bhante right de, omuk bhante ene jukti de, ei sei sei gurinei bej bara bacche no goccho. Tarar moddhe hi hi age sen to ami do hobor no pei bekkan. Andaj guri jam maribegoi, sara jinghanigan biyarto guriba, o norogot puri jebogoi. Bhikkhu yo ibo ye ubo bangi jei parede ye dore. Ei bhante bhante bile hocche bajadon songho bedotte bile, o ibot tele bile ekkan elo ho poribo, dega poribo, ese guribo. Dore jandoi di ek dagi bhante ye ubo bangine jandoi di. Edokke gurinei. Karon pappe, iben pappe, ibe dokke guri. O sroddhaban dayok dayika, sara jinghani tumi sil pale ejor, oneke dan dhormo guri ejor. Hajar lakh tenga manye poran bottonot dan goron bhikkhu songhotte. Ei dan dhormo bek lok dotto noi. Songho bedor bagidari jokke oba tumi pap pane jokke lebebo. Tumi init bej peder peder no goccho. O Buddho olor guri theba. Toma idu mor request. Onege tumi hono mor porisito noi, ei se noi, noyo oba sidu hono tumi mone noyo siniba. Hintu mo hodani ekka gome guri babi seyo. Songho bed mane honde no pacche pappe. Ei pacchan guru kormottun je hono ekkan kormo, pitri hotta, matri hotta, orohot hotta, Buddho roktopat, songho bed. Je hono ekkan pabo kormot judi ekko mane bagidari oi diye songho bedot. Ekkore se poredi jodi te songho bed ba je hono ekkan pap guri gara pacchanottun mone mone jodi poriborton oi, sara jinghanir heye era saji saji rokto pere pere jodi poran bolatte dan gorede oi, hoi no jebo ei songho bedor poncho guru kormo pap. Senotte tumi involve no oba init, olor guri je guribellak gottok, iyani guri te paile jaro ye patturu turu. Senotte mor appeal, Onege do ole amonore yo hi hi hobak ki do ole, Buddho, se bhante bo ei he gorette. Mo hodagani, mo feeling ani bujiba tumi. Borjonunore, bhante songho unore, bekkunore mor bondona gurinei guri ei appeal-an gorongor, laj gore para no goccho. Tomare sine se onek manye sil paladon, sroddha goron. Bono bhante ejer hole ek dak dik digedi songsaran, Changma uno idu especially. Se jagat Bono bhante bhikkhu songho edokke edokke roi jebakkoi. Onek manuchor sroddha Guru Thaguror loge loge sej oi jebogoi, laj gore para obo, manye onyo dhormo manye amare ju pebak. Tumi no goccho ar, senotte mo suggestion-an. Burma idu bor bhante soronot jogoi tumi jara jiyen rai don, siyen mada padi grohon goro obol. Binoy motte jodi geng goran ole do patturu turu sadhubad. Hono karone no oleyo. Mone ole nuo gurinei uposompada ona, pobitrotagan porisuddhogan thana dorkar te. Ei se jinissan appeal gorongotte mui. Hub poranor moddhe hobor po mor porananot hidokke oren. Onek manye hoito jara je Bono bhante parette ei se friction-ot jar pori tan. Hoito il oye de ekkore de, mottok de oye. Gom oye tara tara ejottok. Seni hoye tebak hoito songsarot. Mui sedokke noi. Songho bed ode degana, se bedonagan mor moddhe pire gore, gom noi. Senotte gome guri thago, dayok dayikare gom sikke di, ami susikke di. Dayok dayika unoyo mo hodani gome guri sunno, songho bedot no somiba tumi. Sara jinghani dan dhormo gocche bek berto birita jebo goi di, moha pap ibe. Bek poran bolar mongol ok, video gan ekka balukkun song holung mui. Poran bolar suk ok, bek poran bolar mongol ok, dhormogan aro pudi udok, poran bolar mongol ok.